Kon malam ini turun turun hari itu kayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sahabat mancing, ini kita udah nyampe di daerah Cisauk, tepatnya di dekat apa ya, ini tempat penggalian pasir gitu ya. Nah ini juga danau-danau itu semacam bekas galian pasir gitu ya. Ini sih kita rencana mau nyoba dulu lempar lah 1 jam atau setengah jam lah, kalau ya mudah-mudahan ada sambaran. Ya backlash dari gara-gara tadi nih dikejar-kejar kocolan 3 kali, dikejar kocolan nggak nyangkut. Tapi oke sahabat mancing, kali ini tadi tidak dapat ya, sambaran ada cuman nggak kena. 3 kali sambaran